Praise the Lord, hallelujah. Kristoni takut tay bukuk song tini ang bilay no nang kumani video normal share kanan muchungo mia ang kaisa jagawo kothoma kahampina thangpru o kaisa kokno ang knamani. So jodi omohai wansok mo jodi Christian rock ne thani tongkhangang ke omo belai kan wrong teaching te omo belai kan chaya prungmo. Ombagi fadi teaching kisa o video ni pisti clear khalelai nai. So ang koine norono puila ni sime paithak jora o video no nai tongnani bagai tai ang koinai obobo norok ani video no nai khangangke o video no khorok satai khorok sono share khlaija di tani bagai ngage chini kebangma Christian rock ni bokrogo kaisa a wansokma achugui thangka awon bagai o video ni bisingtei borok nai jeno borok ni wansok mano slayei borok kubui kaito ni dagi mano rakhogei tongma natei chung o video no share khlaina dei chung joto borok ni bagai suri lainai. Praise the Lord, hallelujah. So ni Kristen takok tay bukuk rok sing Simon tabuk kebangma ko thoma kampina rok omhai kase kok samani tongo belai ken obo akase false teaching borok sawo baptisma yachakeno mutangjak kha baptisma yachakeno mutangjak kha tai kono khena nangya nei borok baksa phurungai tongo. So abon bagi borok baksa tam khlai borok no muthangnani nei rombai baptisma rei ruwo baptisma remani yaglo kake a borok mo thabai kada greng ya abo ke Simon ya. So ani Kristani takok tai bukro aboni bai kisa clarify khainani nango baptisma yachakma bai simi muthangjak ne abo ko kuno dino bible sijak kri. So ani Kristani takok tai bukuk som baptisma rema bai muthangjak nai okok kubui no but baptisma yachakman yaglo nini samung bahai abo se meter kayo baptisma yachakman yaglo nung tamo khlai kha tai tamo ke tong kha abo se nona muthangnai. So baptisma yachakman kha just kaisa chukna hawo entry khainani bage registration khaimani haise. So ani Kristen takok tai bukro registration belai khainani important no registration khayang gangang ki chung o sungsaro go madhyami porikha nan sang registration ma khlayo je boro registration khaya bo madhyami porikha ma achugya. So same no nung chukna ha hapna ni bagi bo kaisa registration ni form fill up khaina na ko obno of baptism kha chini mung no chukna ha form fill up khaimani. Praise the Lord, hallelujah. Hai phano jodi a baptism yachakma bai muthangjak sinai tai kuno khaina na ya ni ka among ka kisa wrong teaching norok huske tongni amahai phurang mung rok bai heke derawai thangnai. So ani Kristen takok tai bukrok ching elam bago porikenu go mathai satni 21 kaham ke poriwi tongdi ano subrai hinai rok borok bebak no kaitoni hawa habi mangalak tamoke chukna hani afani muchung tei tongnai rok simise habi manmana. So orok clear ke sawo ano subrai hinai ringnai borok joto muthangjak lak joto chukna hawa hablak. So that means ani Kristoni takok tai bukro joto Kristen rok chukna hawa habia abo 100% guarantee no. Aba elam bag ni kok mote ting ke subrai ni ringnai borok chini Kristen rok no subrai no mungsiwo. So that means o elam bag clear ke sunga sawo subrai hinai ringnai borok joto chukna hawa mahabulak. Afa kaito ni dagi matei tongnai borok afa kaito ni muchung matei tongnai borok bose muthangjak nai. Praise the Lord, hallelujah. So ani Kristo ni takok tai bukuk song muito naragdi baptisma yachakma bai simi kunu dino ching pura muthangjak sukka nei himsogi mania judi omai chini bakawan sukma tongkang ke abo chini bagi bul wan sok mase obno cheng khimna nango baptisma yachakma kha abo cheng ketal ke achai mani cerai achaboi bo thui simi tongkang ke bahai nai cerai achai khangang ke chungnu go truk bo himnani sringo makuknani sringo kok sana sringo torte torui logoi thango. So same obahai si a baptisma yachakna pai thangya baptisma yachake ketalang ma se chengo. Hallelujah, praise the Lord. So aboni bagi baptisma yachake cheng ketalang ma se chengo abo kaisa muito naragdi aboni bagi Kristen takok tai bukurok ang norok no clear ke sonani muchungo cheng elam bago porike nugo John atni 11 oro phari ching kisa porui nelaine John atni 11. So oro haini sijak tongo
Jisu hai ni saka hake ang bonono mazra beria thangdi tabuk ni simi sumsok ta khlai sidi oro Jisu future ni kokno sawo a brima chingoro semono brima khoroksa buitala tongai Jisu ni thani romiti phajak mani Jisu mono saka ang bonono mazra beria thangdi tini ni simi sumsok ta khlai sidi a sumsok gnang burino bo keta langma rakha apurno bini baptisma angkha jeprobo Jisu Kristo ni yachagai naka apurno baptisma angkha ne ching wansogo tai sung saimano Jisu bono saka tini ni simi sumsok ta khlai sidi mane ke Kristan hapmani yagulo a sumsok bai haksal khlai tongdi ni samung se kaisa rajago Jisu bai so japru chung baptisma nawo apur kaisa chini bagi barja rajago sumsok ta khlai sidi nei muitu nara debo ojagao muitu nara de bela important okko so ani Kristan takuk tai bukrok aboni begin tabuk Tripura wa kebangma Kristan tong hazar Kristan rok baptisma yachaka 2024 ani je area wa angje sarkalo samung khaima jaga wa ang nugo 2004 Kristan yachakmani bororok kebangma yachaka hazar borok yachaka 2024 tabuk ngang ke kesi krika kaisa mo thawa agi 65 family tabuk tongo 14 family ek chotto family si tongsio tai bebak ne kamai thangmai ka soni Kristan takuk tai bukro apuni ba kaino chini borok ni kaisa frungbong kaisa bul tongo abul kamno baptisma yachakana mathang jakka nei simise borok no rombai baptisma ro obo asuk sotigya obo ongka chaya amani Kristan takuk tai bukuk song baptisma yachakmani ulot ching a borok no Jisu no yapare nani nango hayang ngeching Jisu ni mungno phallei rimani klayo जों जिसुनि मुङाव सिदोतै जिसुनो साइमानिया बररकना हानि याफारे रेमानि klayo आ बररक जिसुनि मुङाव नष्ट खालायो तिनी अमाहाय बररकनि बागै तिनी गोबांमा क्रिस्टियान डिनोमिनेशन तै गोबांमा क्रिस्टियान रक गोबांमा मथारक हामिया साजागै दङ तानि बागै इंगिचों वनसो गया बाप्तिस्मा रना के बाप्तिस्मा चिमे रिरिखा अबन यागलो गिर्जा नगो फालिया अबन यागलो सुरुं पान्दब नखलिया क्लासि मेसेज नादि बरं क्रिस्टियान हाबजाते चोआक नंगि बेराय दङ बुबे वालाय बुबे हाय साजागो so obo chini Jisu ni mungna effect kayo a Kristan mung obo ninia a Kristan abo nung songsamani abo Jisu Kristo bumung remani a Kristan pia tabuk kebangma borok ni samung hamiani karonoi tabuk a Jisu ni mung se nosto angoi tongo so abo ni bagian Kriston ni takok tai bukuk rok ang sanan muchungmani kabo se sini bekau kaisa poriskar nganango Kristan baptisma yachakmani yagulo chung mathangjak sukha obokogya baptisma yachakmani ulo chung keta langma se chengnani nango Jisu saka brimano sumsok ta khlai sidi so Jisu baptisma yachak pro kaisa sungno moito klairo sumsok ta khlai sidi nei so chung ta kaisa porikenu go John 5 ni 14 aboni ulo Jisu bono nok tharo nugui hai nei saka khnadi nang tabuk hamkha sumsok ta khlai sidi engya ke tebo hamya engna phano tongo so Jisu Kristo poriskar ka saka a borok no bo yakung yakmai no tai mokol nugya a mokol nugya na hamri rika chung John 5 porike chung kaham kenugo chung John 5 ni 1 ni sim porike chung ro kaham kenugo oro tongo pukhri wo yakung yakmanya no Jisu hamrmani yakung yakmanya no Jisu hamrmani so ani Kristo ni takok tai bukuro a borok no Jisu nok katar no kitam saka hani saunadi tini ni simi nung sumsok ta khlai sidi haya ke tepo hamia pa nunga tongon so ani Kriston takok tai bukrok tini kebangma borok ni thani angkhnaka ha Kristan habia purusung kaham tongmani se ekdom thik thak tongmani se Kristan habai tebi se derasyo abo ongka mothani leader rok ni se problem tani bagai himale Kristan habai tamok khanya nang abono frengei dia so ani Kriston takok tai Jisu kutama saka ngia ke tepo se deraunai ebo se hamia ngai so tabo kebama Kristan hamjarok tini kemawi tong mekha nukung khaksang ma tong thok ma krika so abon magan Kristan takok tai bukogro ang o video ni bising tai norok no sana muchung mani ke abose nung sabno baptisma thikno joto borok no renani nango but sakno tiar khlai rui bobo haino thiasak jor Jisu no poito khlai yui Jisu ni as kokno sumsok ta khlai di mano bukhawa habui
asumsok bai haksa lengai kaitor ni nok tharo tongnai ama hai borok snamdi apro seneng baptisma rdi. Praise the Lord. Hallelujah. Jing Bible porikha jing nugo tebo ke bangma. Jing Solontia Paul je probo baptisma yacha kha apro simi bo thiasak jora Jisu ni bage samong khlai langkha. Jaga thai ko thuma ka hampi langkha mane ke bo tomung ketal tong langkha. Amon bagi ang kaisa last kaisa kokno sawi ang au video no tini mathangna ni muchungo 2 Corinth chapter 5 verse 17. 2 Corinth chapter 5 verse 17. Khorok sapono Kristo bai thansa ungkheno bo borok ketal ungkha kesam thangai ketal fai sokpai kha. So je borok Jisu Kristo no ba Jisu Kristo bai thansa ungai baptisma yachak mani bisinde chung Jisu bai thansa ungo nu chungno motha prungo tai Bible chungno prungo. So nung Jisu bai thansa ungkha ngage nung apro borok ketal se abuni bagai ni a kesam kemawi thangka pia tabuk oro okok no salaike chungnugo sini borok Kristen hapmani ya gulobo a ketal tomungno nainya agini a tomung kecamno no kecamoke himai tongo a tomung kecamo no kecamo glegei tongo. So ani Kristo ni takuk tai bukurok jeng Jisu no yatsaka abuni bagi tomung ketal bai si tongani nango ketal tomung bai achini tomung kecam no jeng kibir na nango. So ani Kristen takuk tai bukurok obidini bisingte ang sanani muchingo kebama Kristen rokno tini ngi mano ning Kristen kecam ekdom 25 bosor 30 bosor ongjak but nini taniwo agini a tomung rok slide jagya kho engkang angke you have to change. Neng selaina ni nangnai a tomong sitrano tawni baging ke a tomong sitrang ka sumsok kaitor taklai di mani sumsok ro a sumsok ka legai tong ka jeng agi ni a tomongon kelai mani tomongon tongma se kelai so tomong ketalo tong mani kelai ko abon bagine 1 Thessaloniki chapter 5 verse 7 tamsa tomong sitra tongna bagai kaitor chunoring ya tomong kaham tongna bagai se kaitor chunoring go so muito narakdi kaitor chungno ring mani kaitor chungno baptisma mani abo ke borok dagi woi ning baptisma ya Jisu Kristo kaitor sakbai tang chongai nama ba Jisu Kristo ne mungai baptisma yacha gai nama ni abo ongkha kaitor ni purpose plan no abo ni bagai kaitor chungno ring ma bane chung baptisma angi mangkha kaitor chungno ring ma bane chini sung Kristen angi mangkha tabo Kristen ni ka chung tabo Kristen age tongani nango tomung ka hambai tabo sitra ba ya tomung ka hambai. Praise the Lord. Hallelujah. Amagani Kristen takok tai bukurok norok ni gaisa ang poriskar ka sanan muchingo. So omu baptisma rama bai sim borok mathang jagya pia je borok kaito ni dai ke matui tongnai baptisma ya chak manu ulo a borok se mathang jaknai. Gata kisa jebur sung theology ni class manpro obono kaisa norok sanan muchingo. Sobo mathang jagya abule apa kaito ni thani simse. So abu Jisu poriskar ka saka saba ani yagra choknai saba ani yaksiwa choknai apole angsai manya abol kujugo tana pakai torbo chongmani borongno se achogranai hinai so ani Kristen takok tai bukro Kristen sau mathang jaknai aba Hindu ropono aba alada dorong pono sau mathang jaknai abo angbo sasok manya abo bibakno kujugo tana bini thani hose jodi bo tomung kaham tongoi tongkha pia Jisu no chinia pano but kaitor muchung kai bo bonopon mathang mano abo kunu sangsai manya Om bagani Kristen takok tai bukra ang abona sanam chungo jodi sing Kristen rok baptisma ya changna ban mathang chaka ani robi ban chalo girjana gor thanglia surung pandaw nokholia Bible porilia kaito ni bagi samung klalia omo hai ingai tong kangkale aw chini belaik no kotor mistake om bagi abono sing slide ani nangnai jeng ketal borok ketal hake se tonga nangnai no kotor thana nangnai surung pandaw thana nangnai recap nani nangnai preaching khaina nangnai tomung kaham tongi sangsaro chang chati hake chingi mapuluk nai. Praise the Lord. Hallelujah. Amasung saino ang tinini o video muthaka kaitor norok na hamari klaitung sama jagao saya tongkai norok anona karjadi tei o video norok cross de krok sama share klaidi jeno boroba kaitor ni hamari no yachagai tomong ketal tong manatui. Amen.